Rodo pehami toktong sian horong ni tulang ni bere namion do buru namion ate di bagas salah siru ada pahami Oh, lo tulang ini mu. na menguduti ulau ada di bagas tikion asarodo hami toktong mabuan ulos tu bere nami do buru nami manang tu keluarga ne baru asa dohonom matutu hatani ulos di sohon bere do buru huwak kami do ulos. Ima simbol ate ulos si gajang rabu asa gajang ma umurmu 7 hari sehat kamu ate dilingkumi Tuhan si gajang umur kamu sahatu na saur matua ulos nalas nahapal las madaging dotto di mada diramoti Tuhan ihamu diakka ulau si gano bari di pada waka parmaran parsahito siak kamu Oh, lo tulang. Oh, lo. ulos ana matahe Istorok rabu. istorok rabu teruk maka binopar di pasu-pasu tua kamu songon hatani si tua-tua rumah izuk rumah gorga saya tubuh madihamu anak namar bisuk do buru namar roha Emma tuh. di pasu-pasu tua ma sude sahat ma solu sahat butian sahat ma sude hatana uli sahat mai di pasu-pasu Tuhan Emma tuh. Ima yata nami amang panusik nami ala Roma kami tulang mengulosi bere nami do buru namion baik kamu mah Satabi jo di hamu reja ni udah nami reja mereka sinaga.